amigos y amigas, hoy vamos a grabar un video. Yo soy Doris y ella es Jonasley. Bueno, comenzamos. Vamos a salir de aquí de todo. Se trata de la naturaleza. La naturaleza es bella, hermosa, preciosa. Pero hay una cosa que es falsa. La naturaleza, yo nunca he visto lechuga. Pero miren eso. Naturaleza se da tu vez. Bueno, aquí vamos a pintar. Ya comenzamos. Se llama coco. Esa cereza por acá, esa mata, se llama mata de cereza. Hoy por acá les voy a presentar muchas lechugas. Esto se llama lechuga. ¿Vieron? Esto se llama lechuga. Eso y ya. Bueno. También tenemos sábila y con eso aunque no me lo crean, pero con eso se puede limpiar la cara y como huele horrible. Mira la sábila aquí. Bueno, esto fue todo, chicos. Hasta la próxima. Denos un like o un me gusta si les gustó. Y acá abajo lo pueden seguir. Adiós. Un beso a todos.